Wel, llyfr atguddiad ar bennod gyntaf i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni, oddi wrth ein pechodau a'i waed, ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni addoli yr arglwydd ymhellach gyda'r emyn cyntaf heno. A ddwyna frenin, dynol a dwyfol un, rhyfeddod nef ei hun yn ddyn ac yn dduw. Wel, mae'n darlleniad heno o'r llythyr at yr Hebreaid, ac pennod 9 ydy ein darlleniad ni heno, y cysegr daearol a'r cysegr nefol. Yn awr, yr oedd gan y cyfamod cyntaf hefyd ordyn hadau addoliad a chysegr, ond mae cysegr daearol oedd. Obligid codwyd pabell, sef y gyntaf, ac ynddi hi yr oedd y cynwyllbren a'r bwrdd a'r bara gosod, gelwir hon yn gysegr, a'r tu ôl i'r ail len, yr oedd y babell a elwir yn gysegr sancteiddiaf, lle roedd allor air yr arogl darth ac arch y cyfamod wedi ei goreiro drosti i gyd,
Yn honno yr oedd llestr aur yn dal y manna, a gwialen Aron a flagurodd unwaith, a llechau'r cyfamod, gyda'r 10 gorchymyn wrth gwrs. Ac uwch ei phen, yr oedd cerwbiaid y gogoniant yn cysgodi y drigareddfa, y ceuad am arch y cyfamod, am yr rhain ni ellir manylu y nawr. Yn ôl y trefniadau hyn, y mae'r offeiriaid yn mynd i mewn yn barhaus i'r babell gyntaf i gyflawni'r gwasanaethau, ond yr arch offeiriad yn unig sy'n mynd i'r ail, unwaith yn y flwyddyn, ac nid yw yntau'n mynd heb waed i'w offrymu drosto'i hun a thros bechodau anfwriadol y bobl. Yn hyn, mae'r Ysbryd Glân yn dangos nad oedd y ffordd i'r cysegr wedi ei hamlygu, cyhyd ag yr oedd y tabernacl cyntaf yn sefyll. Y mae hyn oll yn arwyddlin ar gyfer yr amser presennol. Yn ôl y drefn hon, offrymir rhoddion ac aberthau na allant berffeithio'r addolwr yn ei gydwybod, oherwydd y maent yn ymwneud yn unig â bwydydd a diodydd ac amrywiol olchiadau, ordynhadau allanol sydd wedi ei gosod hyd amser y drefn newydd. Ond y nawr daeth Crist, arch offeiriad y pethau da sydd wedi dod, neu oedd i ddod, yr un peth yw e, trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach, nid o waith llaw, hynny yw nid o'r greadigaeth hon, ac nid â gwaed gyfr a lloi, ond a'i waed ei hun, yr aeth ef i mewn unwaith am byth i'r cysegr, a sicrhau prynedigaeth dragwyddol. O blegyd, os yw gwaed gyfr a theirw a lludw aner o'i deuni ar yr halogedig yn sancteiddio hyd at buredigaeth allanol seremoniol, pa faint mwy y bydd gwaed Crist, yr hwn a'i hoffrymodd ei hun trwy'r ysbryd dragwyddol yn ddynam i Dduw, yn puro yn cydwybod ni, oddi wrth weithredoedd meirwon i wasanaethu'r Duw byw. Am hynny, y mae ef yn gyfryngwr cyfamod newydd, mwyn i'r rhai sydd wedi ei galw gael derbyn yr etifeddiaeth dragwyddol a ddawyd, gan fod marwolaeth wedi digwydd, sicrhau rhyddhad oddi wrth y troseddau a gyflawnwyd dan y cyfamod cyntaf. Oherwydd, lle mae ewyllus, mae'n rhaid profi marwolaeth y sawl ei gwnaeth, a'r farwolaeth dyn y bydd ewyllus yn dod yn effeithiol, nid yw byth mewn grym tra bydd y sawl ei gwnaeth yn fyw. Felly, ni sefydlwyd y cyfamod cyntaf hyd yn oed heb waed, o blegyd ar ôl i Moses gyhoeddi i'r holl bobl bod gorchymyn yn ôl y gyfraith, bob gorchymyn yn ôl y gyfraith, cymerodd waed, lloi a geifr gyda dŵr a gwlan sgarlat ac isop, a'i deinellu ar y llyfr ei hun ac ar yr holl bobl hefyd, gan ddweud, hwn yw gwaed y cyfamod, a'r deiniodd Duw ar eich cyfer. Ac yn yr un modd teinellodd wad ar y tabernacl hefyd ac ar holl lestri'r gwasanaeth. Yn wir, a gwaed y mae popeth bron yn ôl y gyfraith yn cael ei buro, a heb dywall gwaed, nid oes maddeuant. Gan hynny, yr oedd yn rhaid i gysgodau o'r pethau nefol gael eu puro ar pethau hyn, ond y pethau nefol eu hunain ac aberthau gwell na rai hyn. Oherwydd nid i gysegr o waith llaw, rhyw lun o'r cysegr gwirioneddol, yr aeth Crist i mewn, ond i'r nef ei hun, i ymddangos y nawr ger bron Duw drosom ni. Ac nid yw offrymu ei hun yn fynych y mae'n mynd, fel y bydd yr archoffeiriad yn mynd i mewn i'r cysegr bob blwyddyn, a gwaed arall na reiddo ei hun, petai felly buase wedi gorfod dioddau'n fynych seiliad y byd. Ond y nawr, unwaith am byth, ar ddiwedd yr oesoedd, y mae ef wedi ymddangos mwyn dileu pechod drwy ei aberthu ei hun. Ac yn gymaint ag y gosodwyd i ddynion, ei bod i farw unwaith, a bod barn yn dilyn hynny,
felly hefyd bydd Crist. Ar ôl cael ei offrymu unwaith i ddwyn pechodau llawer, yn ymddangos yr ail waith. Nid i ddelio â phechod, ond iachawdwriaeth i'r rhai sydd yn disgwyl amdano. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd ac am ein prynwr yr arglwydd Iesu, ein harchoffeiriad mawr. Gyddio i bendith ar ran o'r gair yna a'r bennod yna i ni heno nawr. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gyda'n gilydd gawn ni gydweddio. Diolch arglwydd bod ni'n cael troi at ti nawr, yn enw ac yn haeddiant ac yn hyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, ni'n diolch bod na ffordd newydd wedi ei hagor nawr rhwng dyn a Duw. Trwy gnawd yr arglwydd Iesu Grist, hynny yw trwy ei aberth yn y cnawd. Ac ni'n diolch mai fe yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Nid oes neb yn dod at y tad, ond trwyddo ef. Ffordd newydd wnaed gan Iesu Grist i basio heibio uffern drist. Ffordd abalmantwyd ganddo ef, o ganol byd i ganol nef. Ac o arglwydd ni'n diolch nawr bod ni'n cael dod ynghyd heno yn enw'r arglwydd Iesu, a bod ni'n cael dod ar lwybr gweddi nawr, bod ni'n cael dod ger dyfrondi, bod ni'n cael dod at orsedd y nef mewn gweddi trwy ein harglwydd Iesu Grist. Diolch bod ni'n cael dod yn hyderus trwyddo fe. Bod ni'n cael dod i siarad yn rydd ger dyfrondi fel petai, gyda'r agwedd gywir wrth gwrs, ond bod ni'n cael dod yn hyderus o arglwydd ger bron yr orsedd, gan wybod bod ni dderbyniad llawn trwy yr iawn, trwy yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd ei fywyd glân, oherwydd ei aberth drud, oherwydd iddo roi ei einio droson ni, ac oherwydd bod wedi ateb pob gofyn, wedi tawelu pob cyhuddiad yn ein herbyn ni, i ni'n cael derbyniad llawn. A chawn ni ddim ein gwrthod wrth ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch am hyn o arglwydd, a diolch, a llawenhau i gerdyfrond i arglwydd, bod ni'n cael dod fel hyn nawr at Dduw y gogoniant, at y Duw sanctaidd, at y Duw mawr, creawdwr nef a deiar. Y Duw y diwiau ac arglwydd yr arglwyddi sy'n trigo yn y gogoniant ac yn y goleuni na all neb gyrraedd ato. Eto ni'n cael dod at y ti fel ein tad. Ni'n cael dod yn llawen gerdyfrondi oherwydd bod i ni dderbyniad, bod i ni groeso, bod i ni le i ddod trwy yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd ni'n diolch am hynny, ni'n diolch bod ti nawr ein tad yn edrych arno ni, a chariad yn ffafriol o arglwydd, bod ti wedi ein galw ni trwy'r Efengyl, bod ti wedi'n cyflwyno ni i'r mab, bod ti wedi'n cyflwyno ni i'r gwaredwr a'n rhoi ni iddo fe, ac wrth i ni ddod bod ni ddim wedi cael ein gwrthod, ond bod ni wedi cael ein derbyn. A bod ni'n derbyn yr addewidion yma ganddo fe, nid yn unig fydd e ddim yn ein gwrthod ni, ond fydd e ddim yn ein colli ni, ond fydd e'n cadw pob un, ac wedyn yn ein hatgyfodi ni yn y dydd olaf. O arglwydd ni'n diolch i ti am yr Efengyl sydd wedi dod â ni nôl i afael gofalus ein tad nefo, i afael yr arglwydd Iesu Grist, i afael Duw, i feddiant Duw, trwy yr Efengyl o goneddus. O arglwydd ni'n diolch bod ni yn cael clywed heno am yr Efengyl real, am yr aberth real, am y gwaed real, am y tabernacl a'r cysegr real, sydd yn dod â bywyd real i ni yn ein perthynas â Duw. Nid rhywbeth seremoniol, nid rhywbeth allanol,
ond rhywbeth sy'n cyrraedd y cydwybod a'r galon, a'r meddwl, a'r ewyllus, rhywbeth sy'n mynd i waelod ein bod ni. Ac i ni'n diolch i ti am hynny o arglwydd. Ac i ni'n dod nawr i roi mawl i ti yn wir, i roi clod i ti arglwydd. Beth arall allwn ni roi i ti, ond ein mawl, mae'n digon bregus arglwydd, ond ni'n eisiau canmol dy enw di. Ni'n eisiau daddoli di fel y Duw sanctaidd, fel y Duw cyfiawn, sydd wedi ffindio ffordd i'n gwneud ni'n gyfiawn ger dy fron di yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti bod ti ddim wedi'n sgubo ni naill ochr fel dynoliaeth yn ein gwrthryfel ac yn ein pechod. Ond bod ti wedi rhagweld, bod ti wedi rhagdrefnu ar ein cyfer ni, ffordd i'n cael ni nôl o arglwydd. Ffordd i ail-greu, ffordd i wneud dynoliaeth newydd gyda Iesu Grist yn ben, yn adda diwetha. O arglwydd, i ni'n diolch ac i ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni'n cael ein atgoffa heno o wirioneddau allweddol yr Efengil, ac y byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny o arglwydd. Byddwn ni'n cael golwg ar yr arglwydd Iesu ac y bydd hynny'n donic i'n henaid ni heno nawr. O arglwydd, rwy'n troi fy wyneb Iesu da o bobman ata ti, y merw blin y byd a'i blad, y wedd sydd hedd i mi. Dyna i ni angen gweld o hyd yw yr arglwydd Iesu. Ei wyneb ei berson hardd a hyfryd, ein prynwr caredig. Dyna sydd yn toddi'n calonnau ni, dyna sydd yn symud ein ewyllus ni arglwydd. Dyna sydd yn ein hadnewyddu ni o hyd. Yw gweld yr arglwydd Iesu Grist. Felly helpa ni heno nawr o arglwydd. Mae'r siaradwr yn fregus ac yn frai, ond mae dy air di yn cyflwyno ac i ni'n gweddio trwy y gair, a byddu di yn dangos yr arglwydd Iesu. Byddwn ni'n cael rhyw olwg ffres ohono fe arglwydd, ac y byddwn ni'n gallu adnewyddu wedyn yn ein perthynas ag yn ein hymroddiad. Ni'n gweddio eto heno byddu di'n cryfhau ac yn tyfu ein ffydd ni, a'n cariad ni arglwydd, ato fe ac at ein gilydd, ac yn ein cryfhau ni yn y gobaith sydd gyda ni arglwydd. Y byddu di yn ein bendithio ni o arglwydd. Y byddu di yn toddi unrhyw oerni a chaledi sy'n gallu bod yn ein calonnau ni'n cyfaddau arglwydd. Ni'n gallu oeri ar ddim. Ni'n gallu cael tynnu'n sylw ni mor rwydd oddi wrtho ti. Ac oer ein serch a gwan ein ffydd ni'n gallu bod o arglwydd, a'n hosanna ni'n rhy ddistaw o lawer, a'n tystiolaeth ni'n wan o arglwydd. Felly, i ni'n gweddio o weld Iesu, syr ni a hoffem weld Iesu. Dyna'n gweddi ni nawr o arglwydd ger dy fron di heno. Ac i ni'n gweddio dros ein gilydd, ac unwaith eto i ni'n gweddio dros waith yr eglwys yn y dyddiau hyn. Arglwydd wrth i ni gael golwg heno, yn ffres ar yr arglwydd Iesu, ni'n gweddio bydd hynny'n helpu ni i'w gyflwyno fe i eraill wedyn ni hefyd. Diolch mai pwyntio at yr arglwydd Iesu yw ein gwaith mawr ni, yr un sy'n mor addas ar gyfer pechaduriaid colledig. Rhai sydd yn farw mewn camweddau a phechodau, heb obaith a heb ddiw yn y byd, o'n cwmpas ni yn bob man, yn ein teuluoedd ni, yn ein strydoedd ni, yn ein gweithle ni falle, yn ein cymdogaeth ni, o arglwydd, i ni'n sylweddoli bod ni'n dystion i ti. Ti wedi gosod ni yma fel eglwys ac fel unigolion, ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni arglwydd. I nerthu ni, i'n llanw ni ar ysbryd glân o arglwydd. Yn gweddio am weinidogaeth yr ysbryd heno i ogoneddu yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd i ni gael ei nerthu yw ogoneddu fe hefyd, a'i wasanaethu fe wrth gwrs, a'i gymeradwyo fe, a'i gynnig a'i ddangos i pwy bynnag y gallwn ni yn ein hardaloedd ni. Felly ni'n cyflwyno gwaith yr wythnos hefyd o arglwydd, y cyfarfodydd i gyd, pob cyfle ni'n cael yn ogystal â'n tystiolaeth bersonol. Arglwydd i ni
yn gofyn I ti nawr I faddau ni yn pechodau trwy waed Iesu Grist. Fel I ni'n maddau i'r rhai sydd wedi troseddu yn ein herbyn ni. Ac o arglwydd I ni'n gofyn I ti'n cadw ni rhag profedigaethau, temptasiynau o arglwydd cadw ni rhag yr un drwg yn yr wythnos sydd I ddod. Glywson ni bore yma pa mor dda I fod ofon pechod. Neu Di roi rhyw ofon fel yna I ni o arglwydd, bod ni'n ofon unrhyw beth sydd yn dy dramgwyddo di, nes bod ni'n cadw oddi wrtho fe arglwydd. Neu Di'n cadw ni rhag yr un drwg. Neu Di'n gwneud ni'n anghyfarwydd a phechod. Yn fwy diarth iddo fe o arglwydd. Bod ddim yn dod mor rwydd ac mor gartrefol I ni. I ni'n gofyn I ti arglwydd i'n nerthu ni yn y frwydr ysbrydol sydd gyda ni yn yr wythnos yma o arglwydd. Helpa ni gofio bod gyda ni Elin sydd yn ein herbyn ni wrth I ni geisio yr arglwydd a ceisio dy wasanaethu di. Gwasanaethu'r Duw byw nawr, nid gyda gweithredoedd meirwan, wrth gwrs, ond trwy ffydd. Ond o arglwydd mae yna Elin i'n rhwystro ni. Mae yna Elin yn gweithio yn ein herbyn ni. Ni'n sylweddoli hynny arglwydd ac yn gofyn I ti ein nerthu ni. Diolch bod yna arfogaeth I ni arglwydd, helpa ni wisgo'r arfogaeth ti di rhoi I ni yn y frwydr yr wythnos yma. Paid y gadael I ni grwydro oddi wrtho ti. Paid y gadael ni golli golwg arna ti arglwydd o ddydd I ddydd. Ac o arglwydd deled y deyrnas yn wir yw ein gweddi ni eto yn ein hardal ni fan hyn, yn ein heglwys ni, yn ein gwlad ni o arglwydd a thrwy ein byd ni hefyd wrth gwrs. Yn cyflwyno ein byd a'i flinderau. Mae yna ryfel a sôn am ryfel wrth gwrs. Mae yna ryw wleidyddiaeth fawr a pŵer yn dod mewn iddi o arglwydd fel sydd wedi bod ar hyd y canrifoedd. Ac o arglwydd I ni'n cyflwyno arweinwyr y gwledydd I ti unwaith eto heno, fel I ni yn cael ein dysgu I weddio drostyn nhw, yn bennaf y bod ni'n cael rhyddid I gyflwyno'r Efengyl. Bod ni'n cael sionydd I fyw yn ddiwiol a rhyddid I gyflwyno neges yr Efengyl. Gweddio bydd hynny'n para yn ein dyddiau ni, yn ein gwlad ni o arglwydd, yn dy drigaredd ac yn dy ras. Ac o arglwydd I ni'n cofio am brodyr a chwiorydd sy'n cael eu herlyd wrth gwrs mewn nifer o wledydd fel Nigeria, Gogledd Corea, Pakistan, o arglwydd Eritrea. I ni'n cyflwyno nhw I ti ac yn gofyn I ti eu nerthu nhw a'i cynnal nhw eto o arglwydd. A helpa ni yn ein gwasanaeth I ti arglwydd wrth I ni feddwl am yr arglwydd Iesu nawr yn rhoi ei hun, helpa ni beidio dylan nôl yn ein gwasanaeth I ti. Plis helpa ni arglwydd ac arwain ni. A derbyn ein diolch ni nawr, a derbyn ni trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ymyn nesaf o am gael ffydd I edrych gyda'r yngylion fri I drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch ynddi si.
Wel, ni'n troi nôl at y darlleniad ac adnod 11 i 14. Ond yn awr daeth Crist a'r choffeiriad y pethau da sydd wedi dod, trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach, nid o waith llaw, hynny yw nid o'r greadigaeth hon, ac nid â gwaed geifr a lloi, ond a'i waed ei hun, yr aeth ef I mewn unwaith am byth i'r cysegr, a sicrhau prynedigais dragwyddol. Obligid os yw gwaed geifr a theirw a lludw anner o'i deini ar yr halogedig yn sancteiddio hyd at buredigaeth allanol, pa faint fwy bydd gwaed Crist, yr hwn ei hoffrymodd ei hun trwy'r ysbryd tragwyddol yn ddyn am I Dduw, yn puro ein cydwybod ni oddi wrth weithredoedd meirwan I wasanaethu y Duw byw. Wel, fel chi di sylwi, mae'n siŵr yn y darlleniad, mae yr awdur y llythyr yma at yr Hebreaid yn cymharu'r hen gyfamod a'r cyfamod newydd, yr hen drefen a yr arglwydd Iesu Grist. Yr aberthau, y seremoniau, y golchiadau, yr offeiriaid, y tabernacl, y cysegr sanctaidd, mae'n cymharu reina nawr gyda gwaith yr arglwydd Iesu. Ac mae'n dweud bod yr hen yn arwyddlin, darlun, signpost, I bwyntio at yr hyn mae yr arglwydd Iesu wedi wneud. Fe yw yr eneiniog, fe yw yr archoffeiriad, ei aberth ef yw yr aberth. Mae wedi mynd mewn i'r cysegr go iawn yn y nef. A mae beth mae'n rhoi I ni yw y gwir fywyd, wrth gwrs, prynedigais dragwyddol. So, y thema ni'n cael bod popeth sy'n dod gyda Iesu Grist yn well. Yn well. Dyma'r reality. Beth sy'n dod gyda'r arglwydd Iesu. Beth sy'n dod mewn gwirionedd. Mae wedi dod yn llawn gras a gwirionedd. Hynny yw, nid yw y gwirionedd fanna, ond reality. Nid cysgod, nid rhywbeth sy'n pwyntio ymlaen, y reality mawr bod mab Duw wedi dod I fod yn brynwr ac yn wariedwr ac yn aberth ac yn iawn dros ein pechodau ni. Ac felly mae e'n well na'r pethau oedd yn pwyntio ato fe. Mae fe yw'r un go iawn ac mae'r bendithion ni'n cael yn Iesu Grist yn well wrth gwrs ac maen nhw'n para. Maen nhw'n para am byth. Nawr te, ambell I ddarlun I ddechrau ni off heno. Yn gyntaf mae'r sleid yma yn dod lan. Na fe, bydd rhain o'ch chi'n nabod o'r sleid, Phil Bennett. Rai ddim yn gwybod nawr, na fe, sy'n mot. Grog, os chi wedi clywed am grog, mae e'n neud y siapiau bach yma o'r chwaraewyr rygbi ac eraill. Ac na fe, mae lot o bobl a un o'r rhain yn yr ardal yma ar shelf yn rhywle yn y tŷ ac yn gallu edrych arno fe a meddwl am yr hen Phil Bennett. Ond llawer gwell os o'ch chi wedi gweld yn chwarae. Rhain o'n i wedi gweld yn chwarae ar y stradau. Llawer gwell, I chi'n gallu cofio y cynnwrf pan oedd e'n cael y bêl a chi'n gwybod beth oedd yn digwydd nesaf. A ffordd oedd e'n gallu mynd trwy rhyw grawd o chwaraewyr eraill. Llawer gwell to, os o'ch chi'n nabod Do'n ni'n mynd I nabod o'n i wedi gweld e'n chwarae, ond gwell eto, os o'ch chi'n nabod Hynny yw, I ni'n gallu cael darlun o rywun, ni'n gallu cael siap o rywun, ond mae'r person I hunan llawer gwell wrth gwrs. Mae'n rhywbeth I bwyntio neu atgoffa ni yw hwnna. Beth sydd gyda fi nesaf, dwi'n cofio yno. O, na fe.
Credwch neu beidio, model yw hwnna o stesion ac o dre wedi cael ei wneud â bocsys cereal. Credwch neu beidio, ond model yw e, mae'n edrych yn dda, ynddo e? Mae'n edrych yn realistig iawn, ond model yw e. Ac ni'n gallu gweld a dychmygu y dre, ond ni'n ddim yn gallu mynd i'r siop i brynu dim byd, ni'n ddim yn gallu teithio ar y tren, dim ond model yw e ohono fe. So chi'n cael y darlun beth sydd gyda fi. Mae'n siŵr bod beth sy'n nesaf dy fi nawr, Geraint, na fe? Worm's Head. Na fe? Neis, lle neis i fod yn Rosili, i edrych ar y blodau haul weithiau, a mynd am dro, mae'n hyfryd. Mae'r darlun yn neis i chi gadw'n tŷ, i chi feddwl amdano fe, a cofio bod chi wedi bod, falle, cofio, ond llawer gwell yw bod yna. Llawer gwell yw bod yna i fwynhau y lle ei hunan. Ac wedyn ni, mae gyda chi bethau fel hyn. Pan ni rhywun yn cael damwain, mae'n gallu cael llaw arall. Ac ni'n rhyfeddu, ond i ni. Chi di rhyfeddu. Pan mae rhywun yn goffo cael llaw prostetic, mae beth maen nhw'n gallu wneud nawr yn rhyfeddol. Yn rhyfeddol. Yn bos chi'n gallu gweld fyna, mae yna joints. Rwy'n peth am joints ni, fel yn lle mae'r llaw yn plygu. Diolch Geraint. A mae'n gallu plygu, a chi'n gallu reoli fe, a gafael yn eitha da. Mae'n syndod. Ond dwi ddim fel y gwreiddiol. Y gwreiddiol yw'r gorau, y llaw iawn. Creadigaeth Duw. Wedyn ni, mae rhai yn goffo cael joint newydd. Fel na, mae'n gret. Mae'n rhyddhau ni o boen, mae'n galluogi ni symud. A mae'n gallu para 10 mlynedd, 15 mlynedd falle. Ond dwi ddim fel y gwreiddiol yn gwmws. Nawr te, pethau sydd yn atgoffa ni, pethau sydd yn gopi o'r peth go iawn yn dyfa. Ac yn yr Efengil, mae'n bwysig iawn, a mae'n bwysig i ni sef yn un heno. Mae yna Efengil go iawn i gael, chi'n gweld? Mae yna waredwr go iawn wedi dod. Mae mab Duw wedi dod. A mae yna fendithion real i gael o adnabod Duw. A bod yn rhydd o'n pechodau, yn torri'n rhydd am byth yn Iesu Grist. Mae yna Efengil arall i gael, mae yna Gristnogaeth arall i gael, allanol, gyda rhyw wybodaeth o Dduw, gyda rhyw wybodaeth o'r cefndir a traddodiadau sydd gyda ni, yn ein capeli ni, ond heb y profiad o'r arglwydd Iesu, yr un go iawn, rhywbeth gwag yw e, rhywbeth allanol yw e. A mae'n bwysig bod ni'n meddwl heno, wel, o dwi wedi cael y bendithion go iawn mae Iesu Grist wedi dod i roi i ni, y bywyd tragwyddol, y prenedigaeth tragwyddol yma. Mae e wedi dod i brynu i ni. A dim ond ynddo fe, wrth gwrs, mae hyn i gael. Wel nawr, siwr mae gwaith Iesu Grist yn well na gwaith yr archoffeiriad yn yr Hen Testament. Yna yn benodol sydd gyda ni yn yr adnodau hyn. Ni'n cael ein cyflwyno fan hyn. Mae'n wedi sôn am yr hen drefen, yr ochfeiriad yn mynd bob blwyddyn, a ble oedd yn mynd, i'r tabernacl, a cyseg ar y bant a hi. Ond 11 nawr te, ond. Ond nawr, daeth Crist. Mae hwnna wahanol. Mae rhywbeth newydd wedi digwydd, mae rhywbeth mawr wedi digwydd. Ond nawr daeth Crist. A mae'r teitl yn bwysig, Crist, neu y Crist, os maen nhw chi, yr eneiniog, wrth gwrs, y Mesaia, mae e'n cyfeirio ato fe. Eneiniog yr arglwydd, Crist yr arglwydd, yr un mae Duw wedi eneinio i fod yn geidwad i ni. Yr un oedd wedi cael ei addo, yr un oedd popeth yn pwyntio ato fe, a nawr mae wedi dod. Nawr daeth Crist, mae wedi dod, a mae wedi cyflawni ei waith. Ac mae wedi dod nawr te yn archoffeiriad y pethau da sydd wedi dod neu oedd i ddod. Gallwch chi gyfieithu fe dwy ffordd, dwi ddim yn gwneud fawr o wahaniaeth. Y pethau gwell sydd i gael yn Iesu Grist. Mae e wedi dod yn archoffeiriad
y pethau gwell, y bendithion mwy, y bendithion real o fywyd tragwyddol mae wedi dod i'w ennill a'i rhoi i ni. Felly mae yna dabernacl gwell, mae yna wad gwell, mae yna gysegr gwell, a mae yna effeithiau gwell gyda yr arglwydd Iesu Grist. Y pethau sydd yn real ac sydd yn para. Yn gyntaf, mae yna dabernacl gwell. Trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach, nid o waith llaw. So yn gyntaf, wrth gwrs, oedd yr offeiriaid i gyd yn gwasanaethu yn y tabernacl, yn y babell, yn dod ag offrymau, pob math o offrymau. Wedyn oedd yr arch offeiriad yn mynd i'r cysegr. Ond yn gyntaf, y tabernacl, a chi'n cofio, oedd wedi cael ei wneud o bren a bras, a crwyn anifeiliad ac yn y blaen, ac wedyn dath y deml yn nes ymlaen. Ac mae e wedi dod nawr te i mewn i dabernacl, neu mewn tabernacl gwell. Nawr mae dwy farn beth mae hyn yn golygu yn union. Mae rhai yn meddwl taw y nef yw y tabernacl gwell. Yn sicr, dyna yw'r cysegr sanctaidd, yn sicr, y nefoedd. Ond mae yna eraill, a dwi yn ei plith nhw i'n cyfaddau nawr, nid bod gwaniaeth enfawr, ond mae y tabernacl yw ei natur ddynol a'i gorff dynol e. Mae e wedi dod nawr te fel dyn, ac mae wedi cyflawni popeth fel dyn, fel Duw ddyn, wrth gwrs, ei holl waith dros ein pechodau ni. So, yn gyntaf, Ioan 1, daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith. Drychwch ar yr un Saesneg, dyma hi un fersiwn eitha llythrennol. The word became flesh and tabernacled among us. Mae hwnna'n gywir, wrth gwrs. Gwneud i babell, tabernaclu gyda ni. Dath e felly mewn tabernacl ei gnawd, a'i natur ddynol. Ac mae hwnna'n bwysig iawn yn yr Efengyl, bod Duw wedi dod yn ddyn i gynrychioli dynion, bod wedi dioddau yn y cnawd, wrth gwrs. Colosiau 2, adnod 9, yn ddoedd y mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio yn gorfforol, yn ei gnawd ac yn ei natur ddynol. A meddyliwch chi am un adnod arall wy'n rhoi fan hyn ym Mhennod 10, ar hyd ffordd newydd a byw i ni'n cael mynd at Dduw, a mae ef wedi ei hagor i ni drwy'r llen. Hynny yw trwy ei gnawd e. Mae wedi cyflawni hyn yn y cnawd, yn ei gorff ac yn ei natur ddynol. Y dwyfol yn dod yn y natur ddynol. Ac mae dyndod yr arglwydd Iesu yn fwy rhagorol nag unrhyw dabernacl, nag unrhyw babell ddeiarol oedd yn perthyn i'r hen drefn. Oedd wedi cael ei genhedlu o'r ysbryd glân, ei ddonio trwy'r ysbryd glân, ei uno ar natur ddwyfol, a'r mab, ac dyma chi fan perffaith i fod yn drigfan y natur ddwyfol. Dyma hi, mae wedi dod i dabernaclu yn ei natur ddynol berffaith ef, ac i wneud iawn am ein pechodau ni. Mae wedi cysegru hunan i Dduw yn y cnawd. Mae wedi mynd mewn i'r nef wedyn yn y cnawd, mewn corff, wrth gwrs. Mae hwnna'n bwysig iawn. A dyma sy'n neud e mor addas. Dyma sy'n neud Iesu Grist mor addas i fod yn gyfryngwr i ni, rhyngthon ni a Duw, i fod yn eiriolwr i'n cynrychioli ni. Dyma pam mae mor addas, achos mae e wedi dod mewn cnawd. Mae wedi dod yn ddyn. Duw yn ddyn fy enaid gwel. Ac nid o waith llaw. Nid rhywbeth mae dyn wedi adeiladu yw hwn, fel y tabernacl, wrth gwrs, ond nid o waith llaw. Ac ni'n darllen hyn
Chi'n cofio falle yn Daniel a gweledigaeth neu breuddwyd Nebiwchodynosor fel y garreg a welaist. Chi'n cofio mae'r ddelw fawr, y gwahanol ymerodraethau, a maen nhw gyd yn cael eu chwalu gan un garreg sydd yn dechrau'n bach ac yn tyfu'n fwy ac yn fwy ac yn fwy. Dyma hi, y garreg a welaist yn cael ei naddu o'r mynydd heb gymorth llaw, ac yn malurio'r haearn, y pres, y clai, yr arian a'r air, sef brenhiniaeth Iesu Grist, sef teyrnas Dduw wrth gwrs. Felly mae'r tabernacl yn well. Fe hunan yw e, y Duw ddyn. Duwdod yn dod yn y cnawd yn ddyn. Mae'r gwad yn well. Mae'r gwad sy'n cael ei gyflwyno yng nghysig yr nef ar ein rhan ni yn well na'r gwad oedd yn cael ei offrymu yn y cysygr yn yr Hen Testament. Nid gwaed geifr a lloi, ond ei wad ei hun, wrth gwrs. Ac mae'r gwad yma yn bwysig iawn. Mae rhaid, os ni eisiau deall yr Efengyl, os ni eisiau deall aberth Iesu Grist a siwrd ni'n cael ein glanhau ger bron Duw a'n rhyddhau, mae'r gwad yn bwysig, achos dyma ei einioes, dyma ei fywyd. A mae'n cynrychioli bywyd dyn di-bechod. Dyna beth mae'n cynrychioli. Bywyd glân, bywyd unigryw yn hanes y ddaear yma, y byd yma. Bywyd glân. Sanctaidd, di-fai ar y ddaear. Nid bywyd anifail oedd heb nam corfforol, dyna oedd yn yr Hen Testament, ond dyn sanctaidd. Mewn byd aflan, fel ein byd ni. Byd halogedig, cofiwch, fel y byd i ni'n byw ynddo fe. Ond dyn sanctaidd. Y Duw ddyn, wrth gwrs. Yn ffyddlon ac yn ifydd i Dduw, yn ei fodloni yn llwyr, dim amheuaeth o Dduw, dim drwgdybiaeth, dim suspicion, drwgdybiaeth o Dduw o gwbl, dim un meddwl, dim un gair, dim un gweithred yn gros i feddwl ac ewyllus Duw. Yn bodloni ac yn anrydeddu Duw yn berffaith yn ei fywyd. Nawr, meddylwch am hwn, a fi gyda chi, gallwn ni ddim byw diwrnod. Gallwn ni ddim byw awr. Heb bod ein meddwl ni rywsut yn crwydro, a rhyw demtasiwn falle, a rhyw feddwl drwg yn dod mewn, gallwn ni ddim bodoli am ddim amser just. Ac i ni'n meddwl am un nawr sydd wedi byw ei fywyd cyfan. Dim un meddwl, dim un gweithred, dim un gair yn gros i ewyllus a meddwl Duw. Mae'n rhyfeddol. Mae'n rhyfeddol. Yn unigryw, wrth gwrs. Yn bodloni ac yn anrydeddu Duw yn berffaith. I ni, mae e nawr yn nod o sut dylen ni fod yn byw. I ni'n edrych ar Iesu Grist, dyna sut dylen ni fod yn byw, wrth gwrs. Dyna nod ni. I ni'n mynd i fod yn debyg iddo fe rhyw ddwrnod, a dyna nod ni nawr. Ond mae e wedi ei gyflawni fe'n barod. A dyma beth nes i ddarllen wythnos yma, ac o'n i'n lico'r ymadrodd yma yn fawr iawn. Mae'r ffordd mae e wedi byw i anrydeddu Duw yn llawer gwell, yn llawer cryfach, na'n pechod ni yn di-anrydeddu Duw. So, ei fywyd e yn dod ag anrhydedd i Dduw yn llawer cryfach a rhagorach, a dyna sydd ni'n cael maddeuant a derbyniad, na'n methiant ni i anrydeddu, a'n diffyg ni i anrydeddu Duw. O'n i lico'r ymadrodd yna, dyma beth i feddwl ohono fe, EW Pink sy'n bia fe. Mae wedi cyflawni holl ofynion Duw, holl ofynion cyfraith Duw ar ein rhannu. Felly gwaed y mab yw hwn, gwaed mab Duw, gwaed Duw mewn cnawd, gwaed gwerthfawr, mae'n cael ei alw. Mae'n amhosibl
gallai pris mwy bod wedi cael ei dalu i ni gael ein prynu yn rhydd o'n pechod. Gallai ddim mwy cael ei roi dros ein pechodau ni, i ni gael dod yn rhydd. A mae'n dangos, wrth gwrs, difrifoldeb pechod, mae'n dangos pwy mor ffiaidd yw pechod, mae'n dangos melltith pechod, dim ond gwad mab Duw allai dalu amdano fe, allai wneud lan amdano fe, a'n rhyddhau ni ohono fe. Wrth gwrs, mae wedi rhoi ei einioes felly, mae wedi rhoi ei hunan, ei wad, ei hun. Ac i ni fel Cristnogion, i ni'n diolch am hyn, i ni'n rhyfeddu at hyn i gyd eto heno, ond wrth gwrs dyma sylfaen, dyma sail ei hawl arno ni nawr. Dyma beth mae'r arglwydd yn gweud yn Luc 14:33. Yr un modd gan hynny, ni all neb ohonoch nad yw'n ymwrthod a'i holl feddiannau fod yn ddisgybl i mi. Os chi ddim yn fodlon gadael fynd ar unrhyw beth fy mwy ni, allwch chi ddim bod yn ddisgybl. A mae hawl gyda fe ddweud na wrtho ni, achos mae wedi ymwrthod a'i fywyd. Mae wedi rhoi ei einioes i'n prynu ni. Mae wedi rhoi ei einioes i'n rhyddhau ni. Mae wedi rhoi'r cwbl drostoch chi a fi. A mae hawl dy fe ddweud, allwch chi ddim bod yn ddisgybl nawr te, os nag eich chi'n fodlon gadael fynd ar unrhyw beth fy mwyn i. So rhywbeth i chi'n dal gafael ynddo fe, sy'n dyla chi nôl o fod yn ddisgybl, o fod yn ymroi yn llwyr i'r arglwydd, mae e'n gweithio chi, gadwch e fynd, gadwch e fynd. Achos dwi wedi gadael y cwbl, dwi wedi gadael y nefoedd, dwi wedi rhoi y mywyd yn llwyr drosoch chi, drosodd ti, mae'n gweud wrtho ni. Ac felly mae'n dweud wrtho ni nawr te, gad fynd. Os rhywbeth wyt ti'n dal gafael heno, ni fel Cristnogion, rhywbeth i chi'n dal gafael yno heno, pallu gadael fynd yn llwyr, ildio i'r arglwydd. Wel, felly bod yr arglwydd yn siarad drwy hwnna na fe, ond mae hawl dy fe i ddweud hyn wrtho ni. Dyma'i hawl oherwydd bod di roi ei waed drosto ni. Mae di mynd i gysegr gwell, wrth gwrs, y cysegr sanctaidd nawr, oedd yr offeiriaid yn y tabernacl, ac oedd yr arch offeiriad yn mynd yn bellach mewn i'r cysegr mewnol. A mae'r arglwydd Iesu wedi mynd, wrth gwrs, i'r nefoedd. Nid bob blwyddyn, oedd yr arch offeiriad mynd unwaith y blwyddyn, unwaith am byth. Mae di offrymu hynna, unwaith am byth mae di mynd mewn. Ac y sicrhau derbyniad am byth i bawb sy'n dod trwyddo y fe. Does dim eisiau ailadrodd, mae e nawr yn eistedd ar ddeheulawd Duw yn y gogoniant. Ac mae effaith gwaith Iesu Grist yn dod â bendithion gwell i ni, bendithion mwy i ni. Yn gyntaf, prynedigaeth dragwyddo. Prynedigaeth. Prynedigaeth oedd tal i ryddhau rhywun, o gaethiwed. Mae'n syml yna, redemption, talu i gaethwas i fynd yn rhydd. Na gyd yw e. Ac mae'n rhoi darlun i ni o'n pechod, yn ei clymu ni. Os ych chi heb Iesu Grist heno, chi'n glwm, chi'n gaeth yn eich pechod. A credwch chi fi, newch chi byth ddod yn rhydd o'na fe. Newch chi byth ddod yn rhydd o gondemniad pechod, newch chi byth ddod yn rhydd o afael a grym pechod, byth heb Iesu Grist. Fe yw'r unig un gallai'n ryddhau ni o afael a caethiwed pechod. A mae wedi wneud hyn. Mae wedi cyflawni y gwaith fel bod rhyddid tragwyddol i ni. Oddi wrth ein pechodau. Siwt mae wedi wneud hyn? Mae wedi wneud lan am ein pechodau ni. Yn ei fywyd. Mae wedi byw fel dylen ni fyw. Ac felly, i ni'n gallu pwyntio at ei fywyd e. Derbyn fi arglwydd, nid achos y ffordd dwi wedi byw, ond y ffordd mae wedi byw. Ei fywyd e sy'n neud i fyny. Mae wedi bodloni gofynion y deddfwr,
Gofynion y barnwr, os mynnwch chi, mae wedi bodloni gofynion Duw, y gyfraith, wedi ateb popeth yn ein lle ni. Does dim reswm i ni gael ein condemnio'n euog, felly, does dim ffordd. Mae wedi ateb, mae wedi bodloni holl ofynion cyfraith y Duw. Mae wedi dioddau cosp i gael cyfiawnder, mae rhaid cosbi anghyfiawnder. Mae wedi cael y gosb. Mae wedi cael ei gosbi ar y groes yn y tywyllwch eitha. Ac yn bedwerydd, mae wedi rhoi taw ar y cyhuddwr. Y prosecution, chi'n gweld? Y prosecution, y diafol yw hwnna, yr un sy'n arwain ni bechod, sy'n ein condemnio ni, sy'n gweud o allwch chi ddim cael eich derbyn gan Dduw, allwch chi ddim cael bywyd trygwyddol, allwch chi ddim cael gobaith trygwyddol, chi'n bechaduriaid, chi'n ormod o bechaduriaid. A mae Iesu Grist yn ateb. Dwi wedi gwneud popeth sydd ei angen iddyn nhw gael mynd yn rhydd. Popeth. Sym cyhuddiad i gael yn erbyn Iesu Grist, chi'n gweld. Sym pechod na, sym cosp heb i dalu, mae popeth wedi ei orffen pan wedodd e gorffennwyd. Popeth. Sdim gair dy'r prosecution yn ein herbyn ni, tra bod ni'n ymddiried yn Iesu Grist. Dim gair, sdim cyhuddiad i gael yn ein herbyn ni. Ac felly mae e'n dod â rhyddid tragwyddol. Tragwyddol. Mae'r rhyddid yma o gondemniad pechod yn para byth. Oedd yr archoffeiriad yn dod nôl bob blwyddyn, ac oedd e'n offrymu bob blwyddyn. Oedd dim eisiau hwnna nawr, mae'n para byth. Mae gyda ni am byth. I ni'n rhydd am byth yn Iesu Grist. Dwi'n mynd i ddioddef eto, dwi'n mynd i dal, does dim expiry date i'r prynedigaeth. Na fe, dyna oedd y llun nesaf, i ni'n byw yn y gegin gyda expiry dates. Os chi'n cymryd sylw ni nhw, yr expiry date, beth bynnag yw e, a wedyn, smwch chi'n siŵr ydy'r bwyd yn saff. Mae wedi bod yn iawn a ffres am spel, ond nawr, falle bod wedi mynd off. Neu, falle chi wedi cael y sefyllfa le chi'n cael voucher. A chi'n cael voucher neis gan rhywun, ond wrth gwrs, dyw'r voucher ddim yn para byth, ydw e. Mae rhaid chi iwso fe, beth mae hwn yn gweud, valid for 3 years from, mae hwnna'n un dan, 3 years from the issue date. Gewch chi defnyddio fe am 2 blynedd, ond os ewch chi wedyn ar ôl ni, rhy hwyr, mae dirdeg mas. Wel, dyw hwnna ddim yn wir am waith Iesu Grist, ac am y prynedigaeth yn Iesu Grist, does dim expiry iddo fe. Dim o gwbl. Os i ni'n ymddiried yn Iesu Grist, allwn ni fyth fynd nôl i gaethiwed pechod. Ac mae'n bywyd ni nawr i fod i ddangos hynny, meddai y Testament Newydd, meddai'r Apostol Paul. I chi ddim dan gondemniad pechod, i chi ddim dan gormes pechod, i chi ddim dan grym a dylanwad pechod i feistroli chi. Na. Chi'n rhydd i beidio a phechu. Chi'n rhydd i wasanaethu yr arglwydd. A does dim selbai, does dim expiry date yn perthyn iddo fe. Ond dyw hwnna'n hyfryd. Ond dyw hwnna'n fendigedig. Sym rhaid i ni feddwl nawr, mae rhaid fi gadw hwn i fynd, mae rhaid fi adnewyddu, mae rhaid fi, faint bydd hwn yn para nawr. Na. Mae am byth. Once and for all. Un waith am byth oedd ddigon i wisgo'r goron draen. Un waith am byth oedd ddigon i ddioddau'r bicell fain. Un aberth mawr yn sylwedd yr holl gysgodau gyd. Un Iesu croesoliedig yn feddyg i'r holl fyd. Un waith ac am byth. Ac i ni'n dod nawr at yr arglwydd wrth gwrs, ac i ni yn llithro i'r llaid fel mae'r emyn yn gweud, yn erbyn ein newyllus ni. Ond i ni'n dod gan bledio gwaed Iesu Grist wrth gwrs. Sym rhaid bod aberth arall yn cael ei roi, i ni'n dod nôl at yr un aberth i gael ein ryddhau yn ein cydwybod. A dyna'r pwynt nesaf, mae'r cydwybod yn cael ei lanhau. Yn yr Hen Testament,
Oedd yna seremonïau glanhad gyda dŵr, gyda gwad anifal, gyda lludw yr aner, lludw y fuwch goch ac yn y blaen, a ryw seremonïau gyda hwnna. Wel, wrth gwrs, gallai hwnna ddim glanhau eich cydwybod chi. Symboliaeth yw hwnna i gyd, dim ond symboliaeth. Dim mwy na gall mynd i'r bedyddfan glanhau eich cydwybod chi a glanhau eich enaid chi. Amhosib. Gall cymryd bara a gwyn ddim glanhau eich cydwybod chi chwaith, dim ond arwyddion yw nhw, yn pwyntio at yr arglwydd Iesu, pethau allanol yw'r reina. Ond, nawr te, mae ymddiried yn Iesu Grist yn glanhau y cydwybod, mewnol, glanhad mewnol. A mae hwnna'n hyfryd. Ac mae e'n puro ein cydwybod ni, purge, yn ei lanhau e, nes bod ni'n ymwybodol i fod yn lan. Dyna beth mae'n dweud wrthon ni, wrth gwrs. Pan ni yn credu yn Iesu Grist, iddo farw dros ein pechod ni, a bod yn aberth yn iawn droson ni, i'n glanhau ni o bob pechod, trwy ffydd nawr, mae'r ffydd mae'n cael ei roi ni, ond trwy ffydd, mi ddaw y glanhad cydwybod. I ni'n credu gyntaf, ac mae'r ymwybyddiaeth o lanhad yn dod, a ryddhad o bechod. Ac mae hynny fel symud stein brwnt iawn, steins sydd yn ein heneidiau ni. Mae yna un darlun bach fyna. Mae rhywun di trial golchi a di ffili cael y steins off. Nes bod ni'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu, a beth mae di wneud drosto ni, wedyn mae'r stein yn cael ei symud. A mae'r stein yn cael ei symud hefyd yn ein cydwybod ni. I ni'n gwybod bod wedi symud. Na'r beth dwi'n gweud nawr, yn ein cydwybod. Trwy gredu beth mae'r gair yn gweud, wedyn ni mae'r profiad yn y cydwybod o lanhad yn dilyn. A mae hwnna'n bwysig iawn iawn. Bod ni'n gwybod, trwy help yr ysbryd glân, bod ni wedi cael ein glanhau. Mae'n bwysig achos y cydwybod wrth gwrs yw y safle lle ni'n dod yn ymwybodol bod ni'n euog. Y cydwybod sy'n ein cyhuddo ni o bechod, y cydwybod sy'n siarad â ni. Ac pan mae dan ddylanwad yr ysbryd glân, mae'n dweud wrthon ni am ein pechod. Mae'n dweud wrthon ni am methiant i garu Duw. Pa mor warthus yw hynny? Pa mor anghywir yw hynny? Y ffordd ni di trin ein Duw a'n creawdwr o ran ein natur ni. Y cydwybod sy'n gweud hyn, a mae'n cael ei ddino lan trwy'r ysbryd glân, a mae'n dweud y pethau, mae'n ni'n gweld yn euogrwydd ni. A mae hwnna'n help mawr i ni, bwysig iawn. Ond wedyn ni, y cydwybod trwy gredu sy'n cael ei lanhau. Ac mae'n dod yn lan. A does dim byd na, does dim steins yna, ragor, dim byd yn cael ei weld. Oherwydd gwaith yr arglwydd Iesu a'i aberth e. Ac felly, i ni'n gallu dod at Dduw. Felly, ni'n meddwl am Dduw, ein barnwr ni nawr, fel ein tad ni, yn ein croesawu ni, yn ein derbyn ni, yn gynnes i ddod ato fe. Nid yn unig bod dim arswyd a gofon, ond mae'n bleser, mae'n hyfrydwch, mae'n lawenydd i ddod ato fe. Trwy haeddiant Iesu Grist. Achos i ni wedi cael ein glanhau a phrynedigaeth dragwyddol. Ac yn ola, wedyn ni wedi cael ein glanhau, oddi wrth weithredoedd meirwon. Ac felly, mae unrhyw beth i ni'n neud heb ffydd yn Iesu Grist, gweithredoedd crefyddol nawr, unrhyw beth i ni'n neud, neu dyngarol unrhyw beth, mae'n farw, chi'n gweld. Unrhyw beth sy'n cael ei wneud heb ffydd yn Iesu Grist, dyw e ddim yn bodloni Duw. Ac i ni'n cael ein glanhau o hynny, nes bod ein gweithredoedd ni yn dod yn fyw
ac yn dderbyniol i Dduw trwy ffydd, trwy gariad wedyn ni, yn yr arglwydd a tuag at yr arglwydd. Ac i ni'n cael gwasanaethu y Duw byw mewn reality nawr, reality ysbrydol. Trwy Iesu Grist mae hyn yn dod, a nid rhywbeth allanol, gwag, nid nesau am gwefusau heb y galon, nid addoli geiriau heb bod y bywyd yn cyd-fynd, a'n buchedd yn cyd-fynd, bod ein bywyd ni'n lan, bod ni'n ceisio plesio Duw ym mhopeth, a bod ni'n byw i ogoneddu Duw, i wneud enw Duw yn fawr, i wneud enw Iesu Grist yn fawr, ac nid ein enw ni ein hunain. Wel, diolch i Dduw heno am Grist ein harchoffeiriad, y reality, yr un gwell sydd wedi dod. Diolch am y gwaith real mae wedi wneud. Yr offrymu real, y tabernacl real, y cysegr real yn y nef, yr aberth real, y gwaed real, sy'n actually glanhau ein pechod ni, a'n cydwybod ni ger bron Duw. Nes bod ni'n dod i berthynas iawn, i berthynas agos, hapus, llawen, gyda Duw, trwy yr arglwydd Iesu, a honno yn brynedigaeth dragwyddo, sy'n para am byth. Amen. Wel, ni'n dod at yr emyn nesaf gyda'n gilydd, gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechoder byd. Mae'r rhyddid cyflawn trwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud.
O, diolch Arglwydd, diolch am yr Efengil, diolch am ein prynwr caredig, diolch am ein prynwr galluog, diolch am yr Arglwydd Iesu. Ac o Arglwydd bendithio ni nawr, wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, at swper yr Arglwydd, i ni gofio nawr, ac i ni ddathlu, ac i ni gymryd yr elfennau, ac i ni gweddio bydd hyn yn fendith ac yn helpu ni ymateb nawr i'r hyn i ni wedi ei glywed heno. Yn enw Iesu Grist. Amen.